És el foc i és la neu, és la tristesa i és el crit que desperta l'alegria. I ens fa llum les tenebres que habitàvem, com un costum antic d'àngels caiguts. És el pont i és el riu, és la memòria que clava els fletxes de ment en la ferida. Fonda i roent que ens cava precipicis insalvables al vell mig de les venes. És la mar i és la senda. És el desig que crea com cap Déu futurs més sols. I funda uns altres mons que es fan possibles si el cantes fins a vent i el fan les ondes. La poésie. C'est le feu et la neige et la tristesse. C'est la pluie qui éveille la joie, la lumière dans l'ombre où nous vivions, comme un usage ancien danse dessus. C'est le pont et les fleurs, et la mémoire ouvrant des braises de miel dans les plaies profondes qui creusent des précipices infranchissables au milieu de nos veines. C'est la mer et la sang et le désir, qui créent mieux qu'un Dieu des futurs meilleurs, et font d'autres mondes et font possible, quand les chants crient, les voiles et font les ombres. Es el fuego y es la nieve, es la tristeza. Y es el grito que despierta la alegría. Y nos ilumina las tinieblas que habitábamos. Como una costumbre antigua de ángeles caídos. Es el puente y es el río, es la memoria. Que hay rendijas de miel en la herida, honda y candente que nos cae precipicios. Insalvables en medio de las venas. Es el mar y es la senda, es el deseo. Que crea como ningún dios futuros más sabios. Y funda otros mundos que se hacen posibles. Si el canto desgarra velos y funde las sombras. Ignis est, nisque est, maestitia est, clamorque qui gaudium exuscita. Nobisque tenebras quas prisco casorum. Angelorum moret habitabamus lucem facit. Fons est amnisque est, memoria est, quae flagrante immoque vulnere. Quod in superabilia medis inguenis praecipitia, nobis fodit melis rimas resera. Pontus est, limesque est, votum est. Quod sicut nullus Deus doctiora futura creat. Atque alios mundus qui possibles fiut condit, si cantus vela escindit ad liquat umbras. Die Poesie. Sie ist das Feuer des Meer, sie ist die Trauer des Reich, die Freude weg, und unser Lied macht die Dunkelheit, in der wir hausten, als wäre es eine Gefremdheit gefallener Engel. Sie ist die Brücke und der Fluss, sie ist die Erinnerung, die ein inchoniges Spalt in die Wunde reißt, die tief und glühend Abgründe vor uns stellt, unüberkehrbar inmitten der Ferne. Это снег, это пламя, грусть и крик, что пробуждает сердце радость, превращает в свет ту тьму Пео Виталий. Мы, наследуя привычку пасших ангелов. Это мост и это реки, это память, что пробьется медом через корки раны, застарелые и заднищие, разрезающие провалы, гибельные в наших венах. Это море, это тропы, это страсть, что выше божеств в создании будущих, миров мудрейших, что становится возможной, если песня рвет паруса и плавит тени. Era poesia. Que et huec era neu, era tristor, et crit que desvelé era alegria. Emoselum est tenebres cohabitaven, com agua costum antiga d'àngels caigudi. Pons est, amnisque est, memoria est, quae flagrante immoque vulnere, quod insuperabilia medis inguenis praecipitia, nobis fodit melis rimas reserat. Boni, limits ai benania, tenegeiu o tenastegin tenegunscu, nasompilien cusceiva en visa fransu, o esqueiva andra beadna, somermouli, misagen fringa, seia esmelta esquiugana. Die Poesie. Sie ist das Feuer und die Schnee, sie ist der Trauer und die Heid, der Freude Dicht. Und uns soll die Macht, die Dunkelheit, in der wir hausten. Als Wiegert ist eine Art Gewandtheit gefallen e Angel. Eu ponche o rio e a memoria que abre fendas de meu na ferida, profunda e incandescible que nos cava, transponíveis abismos nas vellas. Ei mare ed ei sentiero, ei desiderio che crea come nessun altro Dio futuri, pio asenati, e fonda nuovi mondi resi, possibili.
Cuando el canto squarcia veli, scioglie le ombre. Fire, and it's the snow, and the sorrow, and the cry that happiness can wake, creating light from darkness we lived in. Angels fallen into ancient abyss. It's the bridge and it's the stream, the memory that opens clefts of honor in the record, melting wound which gashes irredeemable abysses in the very midst of our veins. It's the sea and it's the path, the desire, creating as no good can with their futures, and founding other worlds that are possible, if the sun can rend the veils and melt the shadows. Poesia de Marc Granell. És el foc i és la neu. És la tristesa i és el crit que desperta l'alegria. I ens fa llum les tenebres que habitàvem com un costum antic d'àngels caiguts. És el pont i és el riu. És la memòria que obri escletxes de mel en la ferida fonda i roent i ens cava precipicis insalvables al vell mig de les venes. I és la mar, i és la senda, i és el desig que crea, com cap déu, futurs més savis i funda altres mons que ens fan possibles si el cant esquinça, vels i fon les ombres. És el foc i és la neu, és la tristesa. És el pont i és el riu, és la memòria. És la mar i és la senda, és el desig. La poésie, c'est le feu et la neige et la tristesse, et c'est le cri qui éveille la joie, et la lumière dans l'ombre où nous vivions, comme un chasse ancien grange échu. C'est le pont et les fleuves, et la mémoire ouvrante des braises de miel dans la plaie profonde, qui creuse des précipices infranchissables au milieu de nos mondes. C'est la mer et la sainte, et le désir, qui crée, mieux qu'un Dieu, des futurs meilleurs, et font d'autres mondes enfin possibles, quand les gens estrient les voiles et font les ondes. Es el fuego y es la nieve, es la tristeza, y es el grito que despierta la alegría, y nos ilumina las tinieblas que habitábamos, como una costumbre antigua de ángeles caídos. Es el puente y es el río, es la memoria que abre las rendijas de miel en la herida honda y candente que nos cava precipicios insalvables en medio de las venas. Es la mar y es la senda, es el deseo, que crea como ningún dios futuros más sabios, y funda otros mundos que se hacen posibles si el canto desgarra velos y funde las sombras. Es el fuego y es la nieve, es la tristeza, y es el grito que despierta la alegría, y nos ilumina las tinieblas que habitábamos, como una costumbre antigua de ángeles caídos. La poesia. È il fuoco ed è la neve, è la tristezza, ed è l'urlo che risveglia l'allegria, e ci illumina le tenebre che abitavamo come un'antica usanza di angeli caduti. Sie ist die Brücke und der Fluss. Sie ist die Erinnerung, die eine Honigspalt in die Wunde reißt, die tief und glühend Abgründe vor uns steht, unüberquerbar inmitten der Fenen. E marea și este cărarea, este dorința, izvodind ca niciun zeu, mai înțelepte viitorim și întemeiază alte lumi, ce sunt cu putință, când cântul sfâșie văruri și risipește undele. És el foc i és la neu, és la tristesa, i és el crit que desperta l'alegria i ens fa llum les tenebres que habitaven com un costum antic d'àngels caiguts. És el pont i és el riu, és la memòria que obri escletxes de mel en la ferida, fonda i roent que ens cava precipicis insalvables al vell mig de les venes. És la mar i és la senda, és el desig que crea com cap déu futurs més savis i funda uns altres mons que es fan possibles, és el cant esquinça vels i fon les ombres. È il fuoco e della neve, è la tristezza e dell'urlo che risveglia l'allegria e ci illumina le tenebre che abitavamo, come un'antica usanza di angeli caduti. È il ponte ed è il fiume, è la memoria che apre fessure mielose nella ferita profonda e scotante e ci scava insalvabili precipizi nel bel mezzo delle vene. È il mare ed è il sentiero, è il desiderio che crea come nessun altro Dio futuri più assenati e fonda nuovi mondi resi possibili quando il canto squarcia veli e scioglie le ombre.